Şeyimiz yapıyoruz, filmimizi. Freni söktük arkadaşlar. Söktük freni ama bunu nasıl çözüyoruz? Şu eski teli şöyle oldu. Çekemedik. Yani yapamadık. Tel takıyorduk. Arka freni yapıyorken tel gitti. Bu arada frenleri şöyle bir şey yaptık. Gümüş. Önleri de öyle yapacağız. Şu an takıyoruz vitesimizi. Yeni vites takıyoruz arkadaşlar. Fren oğlum bu. Ha freni. Yeni fren aldık. Bunu takıyoruz. Bu olmayacak ki, bu olmaz yani, bu çok güzel. Bunun şey değil ki. Olmuyor mu? Gel şuraya bakalım. Arkadaşlar şu an kendimize yeni takım çantası yaptık, işte o da bu. Nerede lan? Ney? Biz bunu nasıl sıkıştıracağız? Nerede ya? Biz bunu nasıl takacağız? Arkadaşlar bir video durduruyorum şunu, bunu. Evet. Arkadaşlar şey bulamadık. Yani onu vida bulamadık. Evet, bir de bulamadım. Eski vitesi takıyoruz. Vites değil, fren. Fren işte. Ne takacağız arkadaşlar? Şimdi biz bunun montajını bir yapak da. Şurası şey nerede? Ne kan? Burası. O birine kaldık galiba. Kayboldu mu? Yok, orada yok. Neyse. Ben ondan bir tane alayım, gelin arkadaşlar. Bir tane depodan alsın gelsin arkadaşımız. Doldur videoyu. Merhaba arkadaşlar. Bizde varmış bir tane. Şöyle. Şunu takacağız. Aradık bayağı, şu takım sanırım içinden çıktı. Bu daha güzel oldu sanki arkadaşlarım. Değişikti yani. Yamuk lan bu. Yamuk mu yok? Diş yemiyorum bu. Buna göre de ya yeter lan. Şimdi arkadaşlar. Dur. Şu iyice girsin içine. Eski teli söktün mü? Eski teli söktüm. Attın. Şu kılıfı kanka. Şunu atmayın. Kılıfı teli söküp atalım ama kılıf bize kalsın, lazım olur. Çek kanka sen. Teli çek. O bu taraftan çekeceksin teli. Çek. Tamam. Eski tel bu arkadaşlar. Şöyle gözler her tarafı yıpranmış. Zaten iyi bir tel değildi arkadaşlar. Daha geçenlerde değiştirdim. Adam bana zaten ikinci el tel takmış, temizlemiş, takmış. Arkadaşlar size şu değiştireceğiz. Şu amatörü yamuldu biraz. Onu değiştireceğiz. Yamuldu mu? Yerine şunu takacağız. Yamamış. Şunu. Güzel yani, bu markası. Şimdilik yay çatladı arkadaşlar. Bir şey olur diye şimdilik yayı değiştirdik. Eski yay bu. Yeni yayımız bu. Değiştireceğiz arkadaşlar. Takım değiştirdik. Bu duruyor. Bunu Bu değiştireceğiz. bizde vardı arkadaşlar. Bu şeydi, bu daha iyiydi. Bir baktık şey olmuş. Yamulmuş şurası. Daha çakma çıktı, bu daha orijinal. Bu Shimano'ylardı. Bu Salkano'dan arkadaşlar. Salkano neydi bilmiyorum. Bir tane arkadaşımız var. Onun şu demiri sökülmüştü. Bize bunu verdi. İşte demiri yamulmuştu. Bize bunu verdi bedavadan. Yani para vermedik. Şimdi vitesi taktın mı tam? Vitesi satmadık. Şu sıkılmıyor mu? Buna göre değil mi? Hangisi? Bu. Arkadaşlar bir parça kayboldu. Yani bunu dişleyemiyor. Başkasını bulup getireceğiz şimdi. Merhaba arkadaşlar. Gittim yeni bir tane aldım. Şöyle. Yeni arkadaşlar daha. Merhaba arkadaşlar. Şöyle bir kedimiz var. Böyle. Boncuk. Tak bakayım. Sen. Arkadaşlar. Çok güzel şeyler. Alıp geldik. İşte tutuyor bu. Bu bisikletçiden nerede alacağım bunu? Narbulu gibi bir yerden aldım. Bilmiyorum, bisikletçi galiba. Bakmadım ki. Abi ver. Bisikletler var mıydı? Ha, vardı. Ama bisikletçi tarafından ne aldın? Şunu tak bak. Vidasını ver. Lan boncuk mu bu? Bana boncuk geldi. Oğlum. Şuna bakabilir miyim Mete?
Evet arkadaşlar. O vidasını ver, vidasını. Şu vardı kanka. Şuraya takıyorum. Onu çıkart kanka. Heh. Arkadaşlar bu bisiklet üzerine ne istiyorsunuz? Her şeyi yapacağız. İlk biz arkadaşlar janta sibop yerine ışıklı siboplar var. Onlardan takacağız. Ne istiyorsunuz? Sizin istedikleriniz şeyleri de takacağız. Şimdi takıyoruz şunu. Böyle bisikletimiz vitesi taktık. Şu yeni almıştık. Şimdi şöyle. Şuraya şeyler geçeceğiz. Ne? Vidasını ver. Ha, bir dakika. Şu. Öbür vidası nerede? Başka bir de yokmuş. Buna olmaz ki. Bir şey diyeceğim. Şu çıkar. Şunu alta koy. Tamam mı? Çıkar onu. Alakası yok, bu sonun mu bunun? O sonun değil mi? Hamza dedi bu kadar var dedi. Hamza bu kadar mı vardı? Altında bir şey yoktu değil mi? Bu değil. Videoyu durdur. Merhaba arkadaşlar, biz yine durdurduk videoyu az önce. Bu başka bu uydurduk. Bir şey uydurduk. Tamam, şu yeni parça üst tarafa koy. Eski parçayı alt tarafa koy. Güzel gözüksün. Sen o kediyle oyna ya. Ama onu öbürlü çocuklar götürme. Çocuklar ellerinden alıyor. Nerit değil de Neritler değil. Neritler kedi besliyor. Bir tane daha çocuklar var. Adı neydi ya? Arkadaşlar gece ben eve giderken video çekeceğim. Evimi göstereceğim Tabii, size. Evimin girişine. Alyan getir. Alyan nerede? Kaç alan? 5. Buyur. Bir dakika bakayım diğer şey nerede? Cebimde. Al. Ona gerek yok. Tamam. Sıkı yapalım. Ethem gevşiyor. Kanka olmadı. Bak neden biliyor musun? Burası gevşek kaldı. Tamam ver. Alyans yere attın. Aha burada. Sıkı yapak biraz. Telefonun şarjı var mı? Var biraz. Bir dakika. Olmadı. Niye olmuyor? Tarafı doğru çek. Sen tut bir şekil. Teli tut teli. Ah tele mi? Sen teli çek, ben tutarım. Çok çekmeyin lan, çek. Şey olacak söyle. Olmadı kanka bak bu. Bakacağız oğlum. Heyecanlanma. Şahin abi mi bisiklete? Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Yanlış mı? Giderken sürtüyor mu? İşte Sürtüyor mu giderken? geçiyoruz. Birazdan da Hamza arkadaşlar, Hamza baba bir tekere kalkıyor. Şöyle bir Muhammed diye bir arkadaşımız var. Hamza'ya D-Max diye küçük bir set var. Ona veriyor Hamza baba, bir tekere bir kalkıyor. Dan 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 dan. Şimdi bakacağız arkadaşlar. Yok oğlum ne satacağım ya. Güzel bir şey oldu. Olmadı ki. Olmadı ki. Dörde Nasıl? giderken belki satarım onu. Sürtüyor kanka. Bak bir şey söyleyeceğim. Şurayı sıkak Ethem. Bir dakika Doğru tornavida. geçtik. Bir dakika tornavidayla. Bir dakika tornavida nerede? Onda ben çok güzel değil. Tornavidamız. Ne yapacaksın ki tornavida? Şurayı da sıkacağım. Burası biraz dışarı verecek kendine. Öbür taraf zaten sıkılı. Bir tarafı sık. Aa bir dakika. Şu papuç biraz yukarı doğru kanka. Aşağı doğru alsak. Öbür tarafta aşağı doğru. Bunu biraz aşağı doğru alak. Şöyle. Bir de lastiği sürtüyor çünkü. Olmuyor. Ön jantı yeniledik. Arkadaşlar lastiğim indi bu arada. Lastiği de değiştireceğiz. Başka jant taktık, farkındaysanız ikisi de O siyah janttı. lastiği diğer başka bir video çıkacağız. Onunla da şey yapacağız. Bu videoyu 15 dakikaya tamamlamak istiyorum. 15 dakika yapmak istiyorum. Uzun yapmak istiyorum. Lastiği şişirdik, patlakmış. Bakalım inecek mi? İnerse patlaktır dedik. Şişiriyoruz. Arkadaşlar bu lastiğimiz güzel mi? Bakın
Beyaz yanak drift çektik lastiği. gibi bir şey. Bakın şöyle beyaz yanak çektik. Şu alyansla şuraları gevşetsek şöyle. Gevşettim zaten ama. Bekle. Ayarını- Kapat. Dur, Komple, bırak sen bırak bir. Tamam böyle sık. Sen bastır şöyle şekil. Sen bastır. Bastır deyince Ha, bastır. buraya. Buraya doğru çek. Oraya niye çek? Arkadaşlar özür dilerim. Bir dur ya. Sıkma, bastırma. Bastı yavaş. Tamam bu şekil. Sıkıyoruz. Biraz gözükmüyor. Flash açmadım. Flash açmadım. Lastik yapmada açarım. Ayrı ayrı 2 tane 15 dakika video yapacağım. Şimdi arkadaşlar bayağı yaptık. Sıkıyoruz. Allah. Tamamdır. Tamam bırak. Bu tamam. Güzel oldu. Öbür tarafta tamam. Vitesi arkadaşlar. Vitesin bozuk. Vitesim bozuk arkadaşlar. Onu ya değiştireceğiz. Tel lazım. Tel bulamıyoruz. Belki bugün veya yarın değiştiririz. Bir mavi bisikletten yüksek. Onun arka tekeri çıktı arkadaşlar. Onu yapacağız. Burada bir tane daha bisikletim var. O küçük bir tane Bianchi. Ama arkadaşlar ben en çok şu şeyi beğendim. Ya bunu. Şunu. Fren şeylerini arkadaşlar onları bisikletten aldık. Yeni daha çok güzel. Onun fiyatı da kaç paraydı? Hatırlamıyorum arkadaşlar. Yani 3-4 gün önce aldık ama video çekme zamanımız olmadığı için şimdi bütün kayıtlarım bunu Aslında videoya bugün- takmamışız. Bugün onu takmıştık. Takmıştık da biz 2 saat sonra taktık. Bir dakika arkadaşlar ben şuraya bir bakayım. Videoyu durdurayım arkadaşlar. Uzun sürebilir. Arkadaşlar şimdi yaptık. Arkadaşlar koltuğumuza Böyle. bakın arkadaşlar. Koltuğumuzu öbür videoda söylemiştim. Böyle. istediğimi. Yeni koltuk taktık arkadaşlar bakın. Bunu elektrikten 5 liraya aldık. 4 muydu 5 miydi? Bir testimizi yapalım. Ama ön tekerimiz patlak arkadaşlar. Ha. Arkadaşlar oldu. Basınca Drift show yapacağız arkadaşlar. Drift show çekeceğiz. arkadaşlar tekere kalkma böyle akrobasik hareketler. Bunu çekebiliriz. Dur Hamza tekere falan kalkıyor. Onları videosunu çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar videomun sonuna geldik. Bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bu bisikleti yine sevdim. Bu bisiklet ne istiyorsanız söyleyin, yazın yorumlara. Şu an yorumlara hiçbir şey yazmadılar. Bakıyoruz hiç kimse bir şey yazmamış. Arkadaşlar bu şekilde ama biz frenleri falan bayağı yaptık. Güzel frenler. Demir. SYPO yazıyor. Onu çekmiştim ben ama şu marka. Ha gözüktü. Seypo. Güzel. Telimizi de yeni aldık arkadaşlar ama şu demirlerini falan yeni almadık. Sadece telini aldık. Tel yeni. Vites yapacağız. Bisikleti hangi renge boyayalım onu söyleyin arkadaşlar. Arkadaşlar hangi renk? Ne istiyorsanız söyleyin. Böyle. Şimdi Böyle arkadaşlar. arka lastiği sökeceğiz. Ön lastiği söküp Ön lastiği çekip yama yapıp yama yapıp ona vereceğiz. Video çekeceğiz yani. Ondan sonra gezeceğiz. Şey yapacağız. Bu kadar arkadaşlar. arkadaşlar videomun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu arada ön tarafa da yanak çekebiliriz belki. Evet. Videomun sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.